Getting train ticket is very complicated. You cannot just show up at a train station and book your last minute ticket because it's always booked up, and oftentimes you'll have to wait in a very long queue to get a ticket. And usually you will have to book the ticket at least 1 or 2 days beforehand. And unfortunately, you cannot book it online either. This is something that I find it hard to understand. I mean, there's been billions and billions of dollars to put on this project, to build this train, and until now they haven't got any online platform that you can book your ticket. So there's only one way that you can get your ticket, and that is to book at the counter at the train station. So if you're in Vientiane capital, it's such a long way, from there to the train station. And there are two ways that you can get your train ticket. One is asking your hotel to book it for you, and obviously they'll charge some commission. And second option is you do it yourself. So in my opinion, by asking your hotel to book it for you is a lot cheaper, even with commission, because if you compare it with the cost that you will spend on the taxi, from Vientiane city center to the train station is gonna cost fortune. So yeah, it's a lot cheaper to ask your hotel to book it for you, unless if you have time and want to do it cheaper way, you can take the shuttle bus from Morning Market bus terminal to train station, and the fare costs 15,000 kip per person one way, and that is about $1. But the thing is, there are only two buses that goes to the train station. First one leaves at 6 a.m. and the second one leaves at 1 p.m. So if you have time, if you want to do it yourself, go ahead, take that option. It's a lot cheaper. This Morning Market bus terminal is the major connection where they have shuttle bus that take you from there to northern bus station, southern bus station, to the train station, to the airport, as well as to Thailand. So there are international buses that leave from this bus terminal to Nong Khai and Udon Thani in Thailand. So yeah, if you come to Vientiane, this is where you should get your transportation to all those places. So I got to Morning Market bus terminal quite late. It was at 8:20, and of course the bus to train station already left at 6 o'clock. So there are only two trains leave from Vientiane capital to Luang Prabang every day. The first train leaves at 9 a.m. and second train, also the last train of the day, leaves at 3 p.m. So of course it's already too late for the first train. So I was suggested by the information guy there that I better take taxi, straight to the train station, that I missed to get train ticket that leaves at 3 p.m. So I took his advice and got a motorbike taxi. It costs 70,000 kip, which is about $4, where the taxi asked me for a 150,000 kip, that is $9. So I just went ahead and took the motorbike taxi, and the journey took 20 minutes without traffic, so that's quite a long way. And when I got there, it was quite predictable and very expected. A lot of people were waiting, in a long queue to get their train ticket. I really hope there's still a ticket available. There's a lot of people in there and still a lot of people outside here waiting for a long line. It's exactly as before. It hasn't changed. There we go. Thank you. Okay, because I'm leaving today, so I was let in first. Right, I didn't have an Ablao kit, so I changed my last Thai baht with the girl behind me because they don't accept other currency. I got pretty low rate, but that's fine. Getting my problem sorted out, so yeah. ไปโรงพยาบาลมื้อนี้มื้อนี้หวะแม่นล่ะมื้อนี้มีแต่เที่ยว 3 โมงเด้อเจ้าเที่ยวสุดท้าย 3 โมงจะพ้น
คนเดียว สองคนนึงเป็นบอ โดย ทดสอบบางนาต่อเลยเดินทางมือนี้เวียงจันทร์หนองพะวางซึ่ง5 โมง 5 นาทีที่ไงนึง โอเค เอาพัดก่อนมาเลยเจ้า242,000 2 โมงแจ้งปีเลยเจ้า เจ้าขอบใจหลาย เจ้าขอบใจ Hey, I got my ticket. It's been a while waiting, but I got it. ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ Wow, I finally got my ticket. So the waiting time outside was an hour, and then I was late in there, and it was not that busy. It took me 20 minutes to wait. And I didn't have enough Lao kip, so I decided to change my last 1,000 Thai baht with the girl who was standing behind me. She was very nice to helping me out, but of course she gave me quite low rate, which is fine. Anyway, yeah, the train leaves at 3 o'clock, but I have to check in around 2 o'clock, and I have to prepare my passport and vaccination card. So in order to get your ticket, you have to show your passport, so that's the thing that you need. Anyway, well, if you come to Vientiane and thinking of taking the train from here to Vang Vieng or Luang Prabang, maybe book it one day before would be a lot easier. By the way, the fare cost 242,000 kip, which is $14 with the exchange rate right now, and that's the second class. So it would take 2 hours and a half to get to Luang Prabang, and there will be 3 stops on the way. Khon Hong, Vang Vieng, and Kasi, then Luang Prabang. It worked out, so I still have another 7 hours to wait. I don't think there's anything else I can see around this area. I mean, it's quite plain. It's so far from the city. Look. Okay, while I'm waiting, I think I'm gonna find something to eat. Oh, okay. Let's see what they have in this little stall. สบายดี มีของกินยังเด้ มีข้าวนึ่งมีต้มมีใส่ไข่ อ๋อข้าวนึ่งแล้วมีของกินมี บ่มีคนกิน มีแต่ข้าวแล้วล่ะ แม่น เอาต้มมีใส่ไข่ให้หน่อยสิ ใส่ไข่แล้วนั่งทาน โดยหิว บ้านรักเนี่ยรักหามานั่งมาได้นั่งเข้ามานั่งแล้ว ขอโทษเด้อไข่ซ่องหน่วยกับมีเท่าไหร่เอ่ย อันนั้น2หน่วย 6,000 เคยมีกัน8 14 โอเค อยากได้บักปิกกับปีกับเผ็ดป่ะ โดยเอาให้เลยขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเอาละ ข้าวนึ่ง So 5,000 6,000ก็ได้ gave me a little bit of shrimp paste and 2 chilies for my noodle. So there's 2 eggs in there. Look. มีรักอย่าง Chili.ในความคิดของการมีสถานีรถไฟแถวนี้มันดีนะได้ก็ มันก็ไปมาสะดวกเลยเขาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค้าขายก็ได้สิฮะนะมีหลายอย่างเด้ ฮะก็มาเปิดนี่บ่ แม่นเปิดได้สิฮอดปีเลยเด้เพิ่นเฮ็ดแล้วก็มาเปิดรถ หลังจากแล้วสถานีรถไฟก็มาเปิดนี่ มาเปิดรถ ก็ถือว่าดีนะนึงเนาะได้ค้าขาย ได้ค้าขายได้ช่วยครอบครัวเด้ โดย ลูกเต้าเฮียนเด้ อันนี้เป็นดินเผาป่ะเนี่ย อันนั้นดินพี่น้อง เออ พี่น้องขายให้เขาเจ้าขายให้แล้วถือกันแล้วรถไฟก็จะเซ็งเอานะค่าว่าคือสงวนค่าว่าเขาเจ้าให้เฮาคนได้ง่าย คือโครงการ แม่นเขาเจ้าสุดเสยเงินดิ เพิ่นสดเสยเท่าไหร่หรอ หลายแหละ หลายเนาะ หลาย แล้ว หลาย แล้ว พี่น้อง อันนี้นี่เอามาเซาน้ำเพิ่นเอาไว้นี่ บริษัท
เฮ็ดก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาเป็นดินพื้นฐานของพ่อแม่เฮาขายเด้ โอ้ ขายเพิ่นแล้วเพิ่นมีเวียกต้องการเพิ่นให้เฮาเซาเฮาคนเซา เพิ่นก็เอาคืนเนาะ อันนี้จักเพิ่นสิมาเฮ็ดน้ำใดนี่น่ะ ก็บ่ฮู้เนาะ ก็บ่ฮู้ก็สิเฮ็ดจังซี่อยู่คันบ่ได้กล้าเฮ็ดเป็นงานอยู่ เดี๋ยว 3คน ลูก3 คน ผู้หนึงกันผู้ลูกสาวผู้หนึงก็เป็นสาวออแตรถไฟเด้ โอ้เฮ็ดเวียกรถไฟดีเนาะดี เดือน เนาะ 5ล้าน อู้หลายเติบเลยสำหรับอันนะเงินเดือนคนลาวอันนี้นะ เดือน5ล้านแล้วจบมเกตเด้ อืมเราอีกจักคนเรียนหนังสืออยู่ มีแต่ผู้เดียว มีแต่ผู้เดียวมีแต่ไอ้น้อยนี่ แม่แล้วก็ผู้หนึงขึ้นรถไฟแล้วผู้หนึงขายเครื่องอยู่นี่ อ๋อ ผู้นี้ลูกกบเก่งภาษาจีนแล้วอันนี้น่ะเงินเดือนเก็ตเป็นล้านบอกก็ได้อันนี้นี่น่ะ โอ้โชคดีเนาะ ภาษาจีนเรียนจัก อ๋อดีเพิ่นหักบ่เฮ็ดเพิ่นหักบ่ไปเพิ่นบ่มักไปนั่นเพิ่นเอกราชของเพิ่นเองลูกสาวลูกกบนี่ เพิ่นมาอิสระเนาะ คำเจ้านี่ก็เอาเงินเดือนภาษาจีนเพิ่นยังบอกกันสิแปลเพิ่นบ่ไปเรียนจัดเบิด เพิ่นมาขายเครื่องสิอยู่น้ำแม่สินะที่พ่อไปเลย พอเฮ็ดเป็นเครื่องสร้างเครื่องเย็น โอ้ เฮ็ดแอร์เฮ็ดตู้เย็น โดย อยู่เฮือนกับเฮือนเด้ โดย นั่นแหละส่งเขาเฮียนเบิดเมื่อเฮียนส่งแล้วเขาจนได้ความรู้เบิดทุกคนแล้ว จังซี่ล่ะมันก็ดีแนวนึงเพราะว่าเขาส่งเสริมเขาแล้วเขายังได้กินแห้งน้ำเขานะ ได้เงินเดือนออกมื้อที่12ละเก่าให้ยายให้แม่ โอ้เพิ่นให้หลายบ่เพิ่นให้หลายบ่ ให้แม่ให้พ่อตั้งให้อย่างกับประเทศแต่ละเดือนนะให้แม่ใส่ถุงแม่อยากซื้ออย่างก็ซื้อโลดแต่อย่างกินยุ่งเขาซื้อเขางั้นเองขับมาคนได้อันนั้นคนนี้ได้อันนี้มาไว้ตู้เย็นนั่นดีใจน้ำเนาะได้กินแห้งนะ ไม่ว่าสบายอย่างนึงอันญาติเขาไปกินนี่ซ้ำที่กินพวกนี้ไปกินเลยเอาส่งเสริมเขาแล้วเด็กวันนี้เขามีความรู้เขาได้เรียกการงานเห็นแล้วเขาก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่พ่อแม่ก็เท่าแล้วเด็กมีเงินมีซาที่อยู่แล้วเด็กงานก็เฮ็ดเองแล้วเบิดเด็ก So here at the station, they're not allow you to wait inside until the check-in time is open. So if you get here earlier, you can just take a walk around this area. I mean, there's nothing. It's quite plain. It's an empty space. So yeah, you can just take a walk or just sit here, you know, on the bench and read your book or something. So yeah. I think in a bit I should check in. It's almost 2 o'clock now. It's a long line waiting and it's raining as well. Okay, here we have to load our baggage, like scan our baggage. It's like getting through the airport security. I mean, for security reason, why not? Okay.
It's a little less strict where before, back 4 or 5 months ago, I had to show my COVID vaccination card, as well as I had to throw my bottled water away. It was not allowed in, but now it's just the passport, your ticket, and scan your baggage, and that's all. So it has improved. They relaxed the rule. That's good. It looks exactly like airport. Anh ấyมีบอลบางมั้งอันนี้เป็นบอลการเต้นนอนการเต้นไปในปัจจัย请您按照车票的现车走来的旅行。 My seat 请您按照车票的携带物品较大行李请放在 It's quite comfortable. 行李架上背包侧兜内的水杯、雨伞等物品，请取出。动车组列车包括厕所在内的所有地方。Now it's 3:05 and it's moving, so it's on time. Quite reliable. And I'm having this seat to myself. And relax my arm. ส่วนกระเป๋าขนาดใหญ่ของทานให้วางไว้จุดวางกระเป๋าขนาดใหญ่ที่ทั้งมีไฟกับลม The seat is quite comfortable. You can also recline, you like adjust to make it like on an airplane seat. Let me try it. Yeah. Let's pull it back. Laos is the only landlocked country in Southeast Asia, which gives it a competitive disadvantage in trade. So a railway link is the only way that would reduce cargo transit times and transportation costs between Laos and China. The first talks about the railway linking Laos and China began in 2001, with Laotian and Chinese politicians both having confirmed the plans in 2009. The construction started on December 25, 2016 and completed on October 12, 2021 and officially opened on December 3, 2021, with a total length of 422 kilometers connected from Bhutan, Kunming, China to Vientiane capital, Laos. The operating speed is at 160 km per hour for passenger service and 120 km per hour for cargo. This mega project was constructed by China Railway Kunming Group Company, and the cost for construction is estimated to be over $6 billion, and China holds up to 70% of the stake, and the other 30% is by the Lao government. For a lot of Lao people, this is life-changing game because it cuts a lot of traveling time from one city to another. For example, if you take the bus from Vientiane to Luang Prabang, that would take roughly between 9 to 11 hours. But with the train, it takes only 2.5 hours, so that saves a lot of traveling time. And I think a lot of Lao people are happy with the project, with the train. Alright, well, let's take a little tour on a train. I'm gonna check out the bathroom. For passing, ride without a ticket, or take a first class seat with a second class ticket.
pretty impressive. It's quite clean. There's a little sink here. Okay, I'm walking to the first class because I want to see how it looks like in the first class. But it seems to be like almost the same. I think this is the first class. Yeah. I think that's it. This is the first class. So this is the bar where they sell drink and snack. I think they're gonna have some chip as well. How cool. Kind of reminds me a little bit of Emirates plane on the A380 where they have bars like this. Ladies and gentlemen, Welcome to Luang we are Prabang. arriving at Luang Prabang Station. Please take. Outside. Yeah, my tent. Ladies and gentlemen, Made it to Luang Prabang. I think I'm gonna check the minivan back to town. They have minivan service. Okay, so this is the price for the taxi to town. Adult 35,000. It has gone up already. Last time it was only 25. It was only 2 months ago. How is that possible? I like how they just like change it. We can really see what was the other price. Oh gosh. Just take, because there is more and more tourists, and now they're like just. Right, this is where we can buy the ticket. Alrighty, sukiเลยเท่าไหร่เนาะ คนละ35,000 กีบ โอ้ my dream ถอน70,000นะ 2 คนมา แม่นใบเดียว2 คนเลยนะ to show this to driver ถอน3 4 5ถอนไป 15,000 กีบถอนเป็น5,000ไป 10,000นะ เจ๋ง คนละ ขึ้นกันได้ก็ได้อ่ะ แม่น Okay, I have to leave my backpack here in the back. Yeah. Get ปีด้วยเหรอขันอีกปี